Nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws, no ces rov qab los ntawm pog Maiv Tsab nkawd no na. Los mus nkawd mus pw teb os. Ces yuav los pab pog Maiv Tsab nkawd hmo noj, cov niam ntxawm thiab pog Ntxias lawv sawv daws kuj tseem nyob. Tuaj mob koj qhov ko yuav cas mas. Nws tsis mob thaum no, tab sis nws mob kuv qhov niag su su no. Qhov no tsis yog o no, yog koj xuas kiag pem no los ces daig kiag qhov no, koj xuas kiag qhov no nrad ces daig kiag qhov no. Los. Tso muag tod nej mam tuaj thauj. Tsis rau ib qho tshuaj tsis kuaj kiag ob yam, lawv twb hais tsis laj liaj na. Ces twb poob 3 lab taws lawm. Lawv yeej tsis qhia li mus. Yog li ko, yus yuav ua cas paub kho thiab no, yog lawv tsis qhia na. Lawv tias yog noj tshuaj no ces, tshuaj ces yog tag nrho ces 7 lab. Toov laj. Es niam hlob, koj muab auv no yeej qab dua ziab tshav ntuj. Kuv twb muab auv xa rau cov niam tais lawv, lawv yuav muab auv no mas tsw tsw qab os. Muab auv ces qhuav sai sai os. Maiv Neeb yog kuv lawm. Sob kuv saib. Ua cov no nkig heev os. Neb tsis khoom mus yaws saib os. Los. Maiv Tsab, koj ua laib tau auv no mas koj auv khoom yooj yim tshaj. Pw tod mas sawv tsis laib ntxov li os me Tsab. Nej sawv ntxov los los? Los. Yuav tsum sawv ntxov thiaj laib lawm. Es niam hlob nqa cov qhaub piaj no tib si los? Muab khaws. Cov hluas nraug muab tev tsuag tsuag. Khwv khwv tseem los ua hmo noj thiab. Muab lub tog no txawb tso ntawm ko. Ua ib co qhov cub nraum zoov ib co hauv tsev no thiab thiaj li kib nqaij tso, kib, tso nqaij rau ntxhais, cov tom ko kib li ko, tso nqaij rau. Tso nqaij rau ces kib kom cov nqaij twb yuav siav lawm ces kib taum, ces kib taum twb ntsws kiag ces mam li kib txiv lws suav rau. Ntoo lub kaus mom no tsheb cav, lub kaus mom tsheb cav rau. Peb tias tam zaub no yeej paub kib yeej paub ntsis hli tas ne. Khuab sab tes los? Puas yog khuab sab tes na? Tsis koj tiv npe rau mas yog. Koj tias yog muab cov zaub qhwv plawv hau mam muab coj los kib rau xyaw yog lawv tias khuab sab tes. Qhov no ces yog kib taum, tab sis tos cov nqaij ntawd kom nws daj zog tso. Npaj txog ob peb hnub ob peb hlis koj noj tsis qab li, koj mus peb vaj tsis rau koj pub no ua peb coob coob los tsis muaj tsis koj li. Kuv twb tsis kib mas. Kom nyob tsib los tab los. Ua tsis na. Tsis ntev ntev no txhob tsw qab os. Nws qab rog los noj. Koj hais kib cov phuam nplej lig no. Phuam nplej lig thiaj laib ho yog cov xyoo tas los no tsis qab os. Sib pab khaws cov ntxhib hauv koj nqa mus hnyav. Coob coob tes sib pab khaws. Twb tsis muaj ntxhib os. Muaj, muaj kawg ne. Rau koj tag koj tsis pum li. Lam noj na. Yog kib zoo nkaus yog cub na. Puab tsis tau puab ntsuab puab ua cov no na. Hmoob cov niag tom pham moo, Hmoob nplej laus ua mas ntuj, tawv tawv tsis qab li. Mov nplus no koj tsau thaub ntev puab los koj tsau 20 los 15 nas this. Muab saj tas li kom nws phom phom ces muab npo cub mas. Koj tsau ntev ces tsis laib, koj tsau kiag li 15 nas this hov. Koj ua ntev ces koj cub ces nws nkos nkos tes noj tsis tau, cub tsis tuaj. Tsis auv pais mas. Ntawm no zoo kawg. Tsis muaj lawm. Ces muab kuv cov nab me me ib ntsis, cov hov tsam tsis khov. Thiab nyab laug nkawd ces khwv tiag tiag, khwv ntxuav tais. Nkawd nyiam zoo ces tej me lauj kaub me phiab me seeb kaub me yias ces ntxuav kom khuam du lug li no. Kuv tuaj ces kuv yeej pom neb ces khwv tas li xwb. Tseem tsis khwv ua teb los yeej khwv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev mas khwv khwv tawm hws lug xwb yom. Ua hauj lwm li no thiab yog koj tsis tab seeb thiab se yus sab lawm. Koj tsis dhuav zaub mov los? Dhuav los? Ces koj twb yuag kiag lawm. Xav noj tsi ces kom tub laug yuav rau koj noj mog, txhob yoo tshaib tsam yuav mob kab phaub. Koj tsis noj ces thaum ub tseem yog kuv noj tsis tau koj, kuv yoo yoo kuv thiaj nyiam no kuv thiaj mob kab phaub mog. Kav tsij noj ntag, nqhis yam twg kav tsij xawb noj mus nyob rau yus lub plab kom thiaj tsis muaj mob. Es txhob yoo. Sib pab yam li neb koj thiaj muaj siab khwv os. Los, nqa mus ua ncuav mas. Yog tswv neb mus yuav tau tsheb loj los? Los. Ab, peb cov tsheb cas tsis luab mas yuav cas wb tsis tau thiab. Es mas caij lub ntawd xyoo puav. Saib paib os, tsam yog yuav tau wb lub ces neb laj kho. Tiag os. Tsis ntshai, yus hmoov, yus hmoov. Ib lub wb yuav kiag tau ces yeej hloov tag li thiab. Los. Nej nyuam qhuav yuav neb twb laib hloov luj maj tib si ntag. Los, wb lub mas yuav ces wb hloov kiag nab mas khwj xwb, wb lub mas tseem tshiab. Ces hloov rau mas caij puas nrov mas? Yog li ko ces kav tsij kho mas. Yog tsis muaj tsheb ntshaw tab sis muaj ces siv nyiaj heev tiag tiag li. Wb caij phuaj ho. Wb ib hlis 238 dollar. Los wb lub, wb caij ntau ne. Wb them 20 phav lawm. Wb them 238. Thiab lawv tsis kam yuav nyiaj kij li os yog. Nyiaj kij ces lawv laij siab tiag tiag lawm yuav dollar xwb ho. Ces peb laij, peb them dollar xwb os. Yog koj muaj tsheb ces koj pais qhov twg se koj yeej poob li xya yim lab, xya yim lab, plaub tsib lab li ho koj tawm mus Vias thiab koj mus Xeev Khuam ces siv nyiaj ntau tiag tiag. Thiab yuav tsum yog tsheb tshiab tshiab, yog qub tsheb ces koj pais ib lwm qhov twg ces koj kho ib qho, koj mus ib lwm qhov twg ces koj kho ib qho ces koj pais ib zaug no ces koj yeej poob li ob peb lab ntawd os. Kav liam yus ntshaw, yus ntshaw kav tsij pees. Wb lub yog tsheb 2015 os. Ho neb yuav lub 2009 yog? 2009 ces ib yam li wb lub wb muaj muag ntawd. Koj tsis pom lawv yuav tau ib lub pem Xeem Mis, nws yog kuv tus niam tais nkawd tus tub thiab na. Es wb muag kiag wb lub ces nkawd tseem yuav kiag los, kuv tseem hais niam tais nkawd tias, niam tais neb tsis nug saib paib li cas tsam yog wb lub na. Wb lub mas wb muaj cav tshiab. Los, peb npaj mus noj hmo xwb, ua hauj lwm tiav tag. Los noj hmo, noj buffet xwb, peb noj li noj buffet xwb. Yuav kheem, ntxawm kheem tus me ab los. Niam, ntxawm kheem dua twg, ntxawm kheem tus me ab ua rog na. Cov me me mus dab tsi a? Ua ib co plawv xyaw nqaij thiab noj nqaij nyuj thiab, ua ib co taum kib nraub tsuag na. Xav noj dab tsi ces nyias los daus nyias mus xwb na. Kuv tias dawb paug no pas tas koj tuav tsis rau kua txob ne yom. Nrog peb noj hmo. Lub qhov tseem nyob sab tod na. Leej twg zov me ab os? Los, nej cov coj me nyuam ces kav tsij noj mov na, thaum me nyuam ua suab ntsiag os. Ob peb hnub ces koj ces tau ib tug nthe mus lawv cov ntawd thiab ces tsis tau tes li lauj. Tsis yog, peb mas ntshai los tseem muaj na yom. Cas koj tsis noj a? Iab, tshuav niam hlob tus tub ne los iab? Es niam hlob tus tub ne? Tsis nqis los saum noj mov los? Tsis noj mov ces. Noj hmo tag ces kuv yuav los pab tus niam hlob no muab cov txhuv cov khoom no xaws ncauj zoo ces yuav muab rau nws nqa pais na. Nqa cov txhuv nraum no coj pais qhwv ncuav los yog coj mus ua mov noj puag tim ub. Ces twb muaj npaj tej khoom tej cov xyoob qeeg plawv toov laj thiab nqa qhaub piaj tib si pais thiab no ces twb muaj npaj tiav lawm thiab os. Ces tseem noj su rau pem tsev tag tsis tau los. Ub, phab tsab cog laib, cov no zoo tshuaj kawg hos cov qos txaij no na. Ob tsob zoo nkauj kawg. Muaj tsob nplaig nab nplaig zaj no. Tsob no ces yog leej twg cov me nyuam es kub hnyiab ntxawm nyab tswv, koj tseem yuav yug me nyuam me na. Me nyuam es mus tsuj tau hluas ncaig los yog dej kub tej kub ces koj muab nws rua kiag ces muab qhov nplaum ntawd los puab kiag rau ces qhwv kiag ces rho ib tug ntsuag kaus os. Ces koj muab npuab kiag ces koj muab qhwv kiag ces thab sawv hlwv os, txawj ntsuag kaus. Thaum ub kuv tus nkauj ci tsuj lawm hluas ncaig qab xib taw sawv hlwv tag kuv muab cov no nrhab qhwv xwb ces tuag ntxhais taws ces zoo tsis mob li os. Zoo ntau yam os, tsob ko ces kub hnyiab ces zoo thib ib li mog. Thiab nab mas khwj na, yog tias me nyuam kub hnyiab kub dej kub hlab los yog hluav taws kub ces koj muab cov nab mas khwj tshiab tshiab yuav tom hab ne tsis tau rau hauv tsheb li os. Koj muab coj los nchuav kiag ywg kiag ces txias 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 ces tua lawm cov hluav taws ntawd. Cov ko ces zoo kub hnyiab tiag tiag. Cov no kuv yeej siv laib phuam kub hnyiab kuv cov me nyuam ces zoo tshaj plaws li. Ntawm no cov phooj ywg yuav los npaj ua hauj lwm ces yuav pais pw ces tag kis yuav mus kho tsheb. Ces lub sij hawm los kuj ntev thiab ces ua tsaug rau nej lub sij hawm, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm tshiab na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.